Kedamtang penang an arni Karbi Anglong arat kachonghong prong mate Karbi Anglong Autonomous Council MAC kilik angthek kedamtang Vosik niphai 12 arni mate Bhomkuru arni pangdak pontanglo. Bangso along kadokave long 26 a constituency along ta BJP asong pensi kachepahai pon. Karbi Anglong arlo akaprek Legislative Assembly angkang along BJP pen kachepahai pon ason thakthaksi Diphu LA angkang long 10 a constituency along ta BJP asong pen chepahai ponlo. Lasonsi lakha 10 Howraghat constituency along pen BJP a candidate Ajit Kumar Dey kadokave 15,870 a vote pen chepahai ponlo. Lakha 11 Langpher constituency along BJP a candidate Madhuram Lekthe kadokave 16,141 a vote pen chepahai ponlo. Lasonsi lakha 12 Phuloni constituency along BJP a candidate Kangbura Killing sitame kadokave 5,619 a vote pen chepahai ponlo. Lakha 13 Langhin constituency BJP a candidate Bili Mohan Khaklari sitame kadokave 16,598 a vote pen chepahai ponlo. Lason thakthaksi lakha 14 Korkanthi constituency BJP a candidate Raju Tisso pen tame kadokave 7,359 a vote pen chepahai ponlo. Lakha 15 Mahamaya constituency BJP a candidate Lunsing Teron penta kadokave 8,991 a vote pen chepahai ponlo. Halapu lakha 16 Nomati constituency BJP a candidate Ritesh Enghi penta kadokave 7,845 a vote pen chepahai ponlo. Lason thakthaksi lakha 18 Lumbajong constituency BJP a candidate Johnny Timung penta kadokave 8,618 a vote pen chepahai ponlo. Lakha 19 Dhansiri constituency BJP a candidate Tilotama Hasnu penta kadokave 15,299 a vote pen chepahai ponlo. Lason thakthaksi lakha 10 Singhason constituency BJP a candidate Amarsing Tisso penta kadokave 5,891 a vote pen chepahai ponlo. News report, Karbi Anglong Live.